Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf. Iqnan gaq-eu zuifnyir deuq naeq-aer, tsawrhaqzaq maqluv dov nya-eu oeq jeq garkawv ja sawr mawf nya arlawr. Siqnya taq-euq deuq-ir jawr taef-a arlawr. Aerkhawf maqsiqnya taq-euq deuq gharduq, aqduimaf tiq ghaq lof-aer narhaq geuf kar-eu arlawr. Yawbae jeq aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui nae haw kar-eu arlawr. Yorhaq yawhuiq 10 yawzaq 28-aer bae aqduimaf haw ma arlawr. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv-ir-a. Ngaq-euq aqlaf lafkhoer yawr khoerdeuq-anr tiq ghaq-iq maqluv dov nya laer boftaq mae arlawr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov nya-eu oeq jeq-eu lafkhoer yawbae jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawr pyeuf-eu mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe daef-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawr pyeuf-eu mae arlawr. Yawr khoerdeuq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf aqlaf lafkhoer nae maqluv dov nya laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawmuiq-eu mae. Aqyawf-anr kharjan deuq, aqyawf-anr khar ghoe-eu deuq-anr maqbyav zir daef-eu jeq bif-eu uqtaf, tiqjawr-iq maqya cawv-ir-eu jeq aqdui-anr bif-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov nyani aqdui-anr bae nyaeftaeq naeqlaf-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov nya-eu nyiq jeq tiqjeq aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 21-anr nae 22-anr aqduimaf haw kar-eu. Zaqmiqzaq tiq ghaq zaq ciq ngae, zaq ciq-eu aryamq keuvlar-awr zawr nar-eu mae. Aerkhawf, zaq ciq ghaq ngae, mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq daefle-euq baqdanae, laqkhaq caer duidui-awr, yawbae aqyawf yadaq-euq ngaerjir-euq mae. Khoerlof-aer durni, nymq-mr nawmaf noeqshaq-eu khawf, ngar nawmaf-anr tiqpov parya mawr-eu mirnae, nawmaf laqkhaq caerlar taef-a. Nawmaf laqkhaq caer gar, laqkhaq maqbi caer ni, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae, Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif-eu tsawrhaq heulof boftaq mae. Zaq aqma tiq ghaq arlawr, yaq ciq der le ngae maqnar duidui mae jeq arlawr. Maqnar duidui-eu mae jeq arlawr. Aerkhawf zaq khoer ciq ghaq ngaejawr-aq, zaq tiq ghaq daeflanq le-euq baqdanae, aqyawf nae yanar-euq, aqyawf nae yadaq-euq khoer ngaejir-eu mae jeq arlawr. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, Sanqpaq Yeqsur ngar aqcawq nae nyaef-awr nae, aqcawq nae khaeq gar yadaq taef-a, aqcawq nae tafsaef gar yadaq taef-a. Aerkhawf smq nan byan-anr nar ngar ghofdaef lar ma laer aer-euq garkawv-anr tafler-eu dawq pyeuf-eu mae arlawr. Teumirnae ngar par ghofdaef lar-awr nae, nawmaf naeq-aer yamawr ngaejawr-aq, nawmaf laqkhaq caerlar taef-a laer aernaeq mae arlawr, yawqha lanr deuq-anr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqcawq nae yabi nyaef taef-a, aqcawq yabi khaeq taef-a, aqcawq yabi tafsaef taef-a, aqcawq yabi duqpanq taef-a laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq noeqshaq-eu mae arlawr. Teumirnae dawq heudawq aqyawfmaf-anr bae Sanqpaq Yeqsur Kali dawq ngaeqnaeq-euq mae. Nawmaf yanoeq shaqluf khawf, ngaq naeq-aer tiqpov parya mawr-eu mirnae nawmaf laqkhaq caerlar taef-a. Laqkhaq caer-eu khoer, nawmaf-anr laqkhaq maqbi caer ni, tiq ghaq-iq maqjanr nya laer aer-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yamawr-euq jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanqpuq-euq jeq lof-aer laqkhaq caer-eu tiqjeq maqjav arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir jav nar laqkhaq caer nya laer noeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer maqtanqpuq haw-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngaejawr-aq, laqkhaq caerlar-euq khoer-aq, aerkhar maqza ni noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae arlawr. Mq khoertav maqbyav zarzir Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq baqdanae, laqkhaq caerlar-euq khoer-aq, laqkhaq maqbi caer ni tiq ghaq-iq maqjanr nya arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan heulof-aer ghaq yurgeuf mawf nya arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluv dov nya-eu smr jeq tiqjeq aqduimaf paw haw kar-euq arlawr. Lurkaf yawhuiq 10 yawzaq 42-anr aqduimaf haw kar-euq. Lurkaf yawhuiq 10 yawzaq 42-anr jawr boftaq nga. Maqli-aq yawmuiq khoerjeq-anr caergeuf-euq mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqluv dov nya laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Tiqnan-aq Maqli hawr-eu Maqta, Laqzaqlur aqha pyaq kanr Sanqpaq Yeqsur dawqdae gha ler-euq mae lawq. Dawqdae gha ler ngae, Maqta ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr hawq mr jarsaf ghae-eu mae lawq. Daqyan ha-eu laer duidui mae, ircuf ha naeq-eu mae, heujeq janrnaeq heujeq janrnaeq laer bidzaq bidawr-eu gharduq hawqjaq jaq nymr ur mae lawq. Aerkhawf Maqli-aq, tiqjeq maqmr ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aqkuir dawqpae jawr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae ceuv jawr nae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr jov-aer naeq nga, Nawr-aq khanqlanr-eu yawmyaq nga jeq. Maqli-aq yawmuiq hmq-anr tsergeuf-euq mae jeq. Maqli nae zataq-euq yawmuiq jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq miqluf dov nya laer taq-euq mae. Gaqzir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr za-euq jeq yawmuiq bymr tsawrhaq tiq ghaq miqluf dov nya. Maqli-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqshi jawr Miqyaer-euq dawqkawq narhaq baqdanae, Maqli nae za-euq, Maqli nae tawv-euq yawmuiq bymr-anr tsawrhaq tiq ghaq miqluf dov nya laer taq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq mawf-eu nuima-anr, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq taq-euq, Miqyaer-euq maeqshi aqmyanluf jawr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq khoer bymr tiq ghaq miqluf dov nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqluf dov nya-eu oeq jeq tiqjeq aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 27-anr par guiqle kar-euq arlawr. Nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr taqyaf-euq ma. Ngaq-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr bif-eu ma. Mirtsaqzaq deuq bif-eu lof-aer ngar bif-eu maqngeur. Nawmaf-euq nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq khanq taqlanr laer boftaq-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif yawcanr, nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr bif-eu ma. Ngaq-euq nuisar of-eu jeq nawmaf jawrgar taqyaf-euq ma. Ngar bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, mirtsaqzaq deuq bif-eu lof-aer bif maqngeur jeq. Aermawf-eu-aq, mirtsaqzaq deuq-aq, aqyawf naeq-aer ghoer ngae, aqyawf naeq-aer laqkhaq caer ngae bif-euq mrmyawf maqghoer maqcaer pyeuf-eu ngaejawr-aq, yurkhof mawf-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf bif-eu laqkhaq caer-eu jeq, aqyawf bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq maqluf dov nyani, tsawrhaq bif-eu lof maqbif ni, maqbyav zir bif-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqyawf nae bif-euq nuisar of-eu jeq aqduimaf zataq ngaejawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq maqluf dov nya lawq. Iqnan dzawgeuf ghae-euq tsawrhaq tiq ghaq maqluf dov nya-eu oeq jeq baqdanae, gaq-euq aqyuif nyir deuq jir yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq lafkhoer arsaq saq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.